Buenas a todos, hoy estamos con un nuevo video para el canal y hoy nada más le vamos a enseñar a mi perrito Oscar cómo jugamos con mi perrito Oscar. Y aquí vamos a estar también con un primo mío que se llama Daniel, ahí está, otro primo que se llama Lenny Eduardo, que está por aquí, ahí está, y un primo de mi primo que se llama Mauro, que ahí está. Y bueno, ya les vamos a enseñar al perro Oscar, al perrito Oscar. Es macho, de raza Pitbull y tiene 3 años. 2 años. 2 años y medio. Bueno, 2 años y medio. 2 años y medio. No, ¿qué habláis? Tiene 3 años. Y bueno, ya se lo vamos a enseñar. Oscar, Osquito, hola. Tiene más bien 1 año y medio. Pregúntale aquí. Osquito, ahí está Osquito. Me quiere tragar a mano y se la trae. Y bueno, ya les vamos a enseñar cómo jugamos con él. Y bueno, dale. La fiesta no, que se hizo el muerto. Lo dijimos al mismo tiempo, se hizo el muerto. Ya comenzó la locura. Ponele la... Locura. Ponele la cadenita. Osquita. Caquela. Se la va a morder. Osquita. Graba. La cagaste, Lenny. Ay, fue divertido y bien. Ay, no, me lo voy a dar. Ya le voy a dar. Hola, Oscar. Me mordió duro. Mire. ¡Que me vienen a mí! No se ve bien. ¡Que me vienen a mí! Vení, agachate. Para que sea divertido. Mira que tiene pulgas raras. Osquita, saluda a la cámara, ven. Agacha. Corre. ¡Ay, estamos a grabar! Uy, ¿qué es eso que tiene? ¡Chamo! Se hizo el muerto. ¡Ven acá! ¡Graba Mauro! No. Y ahí está mi primo Elín de loco que le hizo a su primo esto. Da mucha risa. ¡Ahí viene Oscar! ¡Osquito! ¡Ey! Y acuéstense para que se le... ¡Yo me he puesto! ¡Y yo me ¡No que me violes! Sensual movimiento sexy. Oh my god. ¡Ay! ¡Ay! Le dio. ¡Me dio! Uy, ¿qué es eso? ¡Ay, el perrito! ¡Ey, vamos a meternos a la cueva de Oscar! Venga. Ahora, pero cuidado que mierda. Nos vamos a la casa de Oscar. Pero hay que tener cuidado porque Porque hay hay mucha mierda de mierda. perra. Hay mierda de perro. Bueno, y si quieren Los saber... machos primero. Yo siempre tengo que ir primero porque estos son muy cagados.
no se lo había dicho, no sé. Oscar es Nuestro pez. macho. Macho de pene peludo, macho de pene peludo. Los abuelitos dicen. Son demasiado infantiles. Bueno, ya nos vamos a la casa de Oscar. No, yo de último no. ¡Ey, si aún tiene el que tiene que ver! Vení. Los animales primero, que venga. Mauro, abrirle la puerta, Mauro, si es cagado. No. Oscar. Ay, por aquí está la mierda. Miren, la mierda, ahí está la mierda. Mierda. ¡Que viene Oscar! ¡Mierda! Ahí viene Oscar. ¡Cagale! Déjalo pasar. Dale, déjalo pasar. A la verga. Ay, no di duro. No di muy duro.